gott ráð með ásráði. Já, komið blessað og sæl og heið. Velkomin aftur í ráðleggingahot námsráðs. Munið bara, hérna eitt gott ráð. Hlusta ásráð. En fyrst þarf ég að byrja að leiða þetta smá miskilning sem var gerðist í síðustu viku. Þá var eitt sem að mishefðist hvað ég sagði, en það er að kippa í hann, ekki klippa í hann. Það er mikill munur þarna á. Það er aðgerð og svona. En ég fer búin að fá mikinn póstsendan á asraður@vitlisa.is og ég fekk einn póst frá einu manni sem var að spyrja mig ráð. Hann var búinn að kaupa mikið af hlutabréfum og svona og hann var búinn að tapa næst í öllu sem hann átti. Og hann spurði hvað eiginlega til ráða. Og fyrsta sem mér dettur í hug og eiginlega bara eina sem mér dettur í hug er það er bara að fara í bankann og taka út það sem hann á, bara restin af peningunum og svo bara fara og beint upp á flugvöll, kaupa sér einhverja flugmiða, eitt flugmiða og bara hversi með, það skiptir engu máli. Bara sé þessi strönd það sem hann er að fara. Svo bara finna sér góða stað á ströndinni og bera á sér ilmóli og svo bara hamast á kvikindinu. Bara alveg merja þetta. Bara taka hann út og sólbrenna félagann. Alveg hann verið helt hanaður og steikist í gegn og látaði einhvern japla á þessu. Þá ætti hann nú kannski að gleyma hvað svo illa er fyrir honum komið. En það er ekki meira að þessu sinni. Haldið bara áfram að senda mér svona e-mail og ég mun svara ykkur eftir bestu getu. Og munið bara aftur og lokum. Hérna er eitt gott ráð. Hlusta ásráð.